tikunalira kudomvera pa ndi Panyasa Voice Box nkhani zimakhala zandale kwenetsa mno kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndi timati kupemphera kuti chonde tikhala limodzi lero pa 7 June 2025 kuti timve kuti Richard Mumpepo kuchokera ku Unified Mtokoto atibweretsera zotani. Ndipo akamaliza timati msangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Mwadzuka bwanji amayi ndi abambo kwina kulikonse kumene muli. Mawa wa lero pa 7 June 2025 ndipereke moni kwa Malawi wina aliyense wang'ono angakhale wamkulu, mtsogoleri angakhale si mtsogoleri, wolamula kaya ndosalamula, wopembeza kaya osapembeza, koma iye amene akudziwa kunati ndi Malawi mziko muno. Ndikufuna ndikupatseni moni kuchokera ku the Unified Mtokoto Voice of Reasoning pa nkhani imene ndikufuna kuyankhula nanu mawa wa lero. Mawa wa lero amayi ndi abambo ndipepese ku mtundu wonse wa Amalawi, ndipepese kwa achinangolo amzanga ku UDF, ndipepese anzathu ku DPP, ndipepese ku UTM, tipepese ku PP, tipepese ku Ford, ndi zipani zonse zimene zili ziko muno kunena kuti tili pa chipsinjo chimene tataya m'bale wathu, tataya mayi wathu, tataya political icon, tataya atsogoleri kudera pa imfa ya mayi Joyce Chisulo. Mwapadera ndikufuna ndipepese akubanja kwa mayi Joyce Chisulo komanso akazi wawo amalemu amenewa, kuna kuti pepani pamene muli kulira. Inenso pokhala nanu mmodzi mwa chiwalo cha mpingo wa Seventh Day Adventist tikulira nanu limodzi. Imfayi yabwera modzidzimusa, ndipo Ambuye wodziwa kutonthoza akutonthozeni. Pepani. Uthenga wanga wa lero ndi uthenga umene ndikufuna kukumbutsa Amalawi, kukumbutsa banja la UDF, kupititsa pasogolo mbiri ya Dr. Bakiri Muluzi pa chintchito chotamandika, pa chintchito chopambana chimeneno adatibweretsera kuno kwathu. Ndipo mutu wanga woyamba ndikuutchula kunena kuti UDF ndi gwero la masomphenya muno mdziko la Malawi. Kaya wina afune kaya wina asafune, koma ndikufuna ndikusimikizireni Amalawi kuti gwero la masomphenya a dziko la Malawi, gwero lake ndi chipani cha United Democratic Front UDF. Koma ndizomvetsa chisoni kunena kuti anthu osiyanasiyana, anthu ambiri amaona mwa iwo okha kapena kuyiwala mawu amenenso amawakonda a founding president achipani chimenechi kuti vuto la ife Amalawi ndi kuyiwala. Amalawi timayiwala mwansanga zokuti Amalawi tikuchoka ku nkhanza za chipani chimodzi kumene anthu amadyetsedwa kung'ona. Amalawi zimenezo timayiwala, timafuna be mavuto. Vuto limeneli anakhala kulifotokoza zoti Amalawi tayiwala tinapulumusidwa ife m'masomphenya a UDF pansi pa ulamuliro wa Dr. Bakiri Muluzi kuchoka ku Makadi. Amalawi zimenezi timayiwala. Kuchoka mu Nyakula, Amalawi zimenezizi timayiwala. Kuchoka mu sukulu za kulipira kupita ku sukulu ya ulere, Amalawi zimenezizi timayiwala. Nchifukwa chake ndikukuwuzani nati gwero la masomphenya a dziko la Malawi, gwero lake ndi UDF. Sindinachulepo dzina mepo nakuchoti ndi UDF. Nchifukwa chani? Mu chaka cha 1991 mdziko muno munayambika ka movement kamene kamaoneka kuti ndikachinsisi, chifukwa boma la nthawi imeneyo lidali lokula mphamvu kwambiri. Anthu samakwanitsa kukhala mdziko mwawo ndi kumatsutsa. Why? Tinali mu dictatorship. Koma zidatengera anthu amasomphenya, zidatengera chipani cha masomphenya chimene lero lino chipani cha masomphenyacho chikuponderezedwa pansi ndi anthu amene adawayika kuna kuti akhale pamenepo ndi masomphenya chipani chimenecho.
lero timanena kuna ati mdziko la Malawi for the first time, though tinaona Hastings Kamuzubanda akuwerenga kalata yawo yofuna kuuza mtundu wa Malawi kunati afuna akhazikise referendum, Malawi apange decide okha kufuna one party system kapena zipani zambiri. Tinaonabe kunati maganizo amene wawa amabwera chifukwa chonena kuti wina wake pena pake, gulu lina lake pena pake lidakhala pansi ndikuona kunati all is not well in our country Malawi. Adakhala pansi ndikumaona kunena kuti tili maiko ano akunja tikukhala mobisala, tikapita kwathu kuja tikumangidwa kangapo chifukwa chosusa kapena kupereka masomphenya amene dzikoli linayenera kuti likhalire. Zidatengera Dr. Bakili Muluzi kulimba mtima, atatopa ndikumwaza makalata mumsewu anthu nkumawerenga, tatolalapo ife kubalakako kutolatola mapepala ndikumaona amene amatilangiza onati tikuyenera kuti tisinthe, tikuyenera tikhale pa referendum, tikachoka referendum tibwere ife kumatipate. Zimene zizi ndi masomphenya achipani cha UDF. Ndiye ndimafuna tibwere apa kunena kuti Amalawi tisamayiwale masomphenya amene wawa adapangisa onati Dr. Bakili Muluzi akaoneserenso kunena kuti tiyeni tipezeni msogoleri Dr. Bingu Mutharika amene tiyende naye osati ngati wa Democratic Progressive Party koma wa UDF. M'malo mwake kamba ka khwinthi, kamba ka kuzikonda, adatuluka m'masomphenya amenewa ndikukayima paokha ndikupanga chipani chawo. 2004 mu 2004 ndikufuna ndikukumbuseni this history pazifukwa. Mu 2004 mene amanyamuka kuna kuti Bakili Muluzi apereka mwayi umenewu kunati bwana Bingu Mutharika akuyenera asogolere chipani cha UDF. Amachisogolera chipanichi kapena amapereka mpandowu mopanda sankho, mosayang'ana kunati kuchipani kwanga kunali nani. By then kunali akuluakulu kuchipani cha UDF amene analimba nacho, koma anakamtenga wina pena pake ndikumulowesa mmenemu, zimene zimasonyeza kunena kuti gwero la masomphenya a dziko la Malawi lino gwero lake ndi UDF. Ndiye adakatenga the late Bingu Mutharika, may he so rest in peace, though anapanga chakwaipa kuchipani chathu. Kuti muone kuna Dr. Bakili Muluzi is a real democrat, sadalimbane nazo, ndikufuna muone pamenepo, sadakangane nawo, iwo adangogwirisa chipani kuti chipani sichikuyenera chithe tipanga chani. Mu 2009 adapanga mgwirizano ndi Right Honorable JZU Tembo. Mgwirizano mene umbali ina partly kunali kuwawidwa, partly kunali kufunanso kuchionesa kuti chipani cha UDF ucho angakhalawa achituluka, koma ife tidakali nachobe strong, tikuyenda nachobe. Maganizo ofuna kuthana nacho chipanichi adali nawo, ndipo kumatuluka zichewa kunati UDF tithana nayo ngati makatani. Koma ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti mu 2009 angakhale mgwirizano udalipo pakati pa Tembo ndi acheya, sizidapindule. A real democrat adaoneseranso kunati ni munthu wololera, munthu wovomereza, munthu wakumva, munthu wofuna kunati iye asapindule koma Amalawi apindule. Chisankho cha 2009 zowerengera kumeki zitayambika, asadalengeze Dr. Bakili Muluzi adapereka uthenga wawo pa Zodiac. Uthenga woyambirira umene ndaumva ine pa Zodiac kumpanga congratulate Dr. Bingu Mutharika. Atola nkhani adawafunsa acheya mukupanga congratulate Dr. Bingu Mutharika, and yet iniyo munali pa alliance ndi Atembo, zimene zizikutheka bwanji? Ndi adawuza kunena kuti alliance inali pa zisankho zija, nawo zisankhozi akusogola ndi Dr. Bingu Mutharika. What are you expecting from me? Ndikuyenera ndivomereze kuti Dr. Bingu Mutharika ndi amene wawina. Gwero la masomphenya a dziko lino ali kuchipani cha UDF. Mutakuona kunati kuvomereza kumene kumachitika apako zikutengera munthu amene ali ndi mtima wosati wa iyeyo koma uno wa Amalawi mkati mwa mtima mwake. Mpaka na pano mutakundisimikizira kunati Dr. Bakili Muluzi akhala ndi chikondi ndi Amalawi, angakhala ali a former president.
atawina abingu. It's when Dr. Bakiri Muluzi negotiated with Bingu wa Mutharika kuti no, if anything sharpen my child, titokoze mzimu wa Bingu wa Mutharika use mutendere. Tinaona kubwera kwa Right Honorable Atupere Muluzi kuyamba kugwira ntchito ndi DPP. Sadakani, sadanyinyirike, imeneyo sadaone kunena kuti anathawatu ku chipani chathu cha UDF ndiye ndisagwire nawo ntchito. Adapita kukagwira ntchito ndi DPP. Zimene zikufuna zikuoneserena Malawi anzanga kunena kuti even Atupere Muluzi is a Democrat leader amene sayang'ana za iyeyo koma amayang'ana za inuyo anthu akumasakapindi, amayang'ana za inuyo anthu akwanjahito, akuyang'ana za inuyo anthu akuusisha, akuyang'ana za inuyo anthu akunsanje kumalaka, akuyang'ana za inu anthu akunchinji, inuyo anthu akukasungu, kaya ndi kunzuzu, kaya ndi kunkhatabe, kaya ndi kukaronga kuiponga uko, amayang'ana za inu. Ndi chifukwa chake amagwira ntchito ma ministerial positions osiyana-siyana pambali pona kuti ali ku UDF komano akufuna kupitisa chitukuko cha dziko lino patsogolo. That is what we call masomphenya, a visionary leadership. Visionary leadership imakuonetsera munthu kuti iweyo ndi mtsogoleri. Komano chimene chimafunikira ndi chani? Ndifeno anthu amene timayenera kuti tisinthe kaganizidwe kathu. It's when Atupere Muluzi brought in the mindset change. Nimuja amabwera ndi agenda for change. That agenda for change mukakhala chete ndi kumuyang'ana Dr. Atupere Muluzi, mupeza unati agenda for change was brought kwa inu ndi ine kunati kusinthako tizikhala ndi nthawi imene tizikhala tikupanga za ndale ndi kukhala ndi nthawi yofuna kutukula dziko lathu. Atupere showed us that. Koma malo make chimene tidapanga ife ndi chani? Ma supporters ake tinadana naye kukhosi. Ndikukamba za masomphenya. Masomphenya amene akuchokera kwa Dr. Bakiri Muluzi, masomphenya aja akupangidwa transfer kwa Atupere Muluzi mu 2019 towards 2020. Ndi mabwereza mawu amene wawo Atupere Muluzi adayankhula nkhani ya masomphenya imene Malawi wina aliyense anatutumuka naye mu 2020, 2021, 2022. Believe you me, ali pa debate adayankhula kuna kuti Dr. Lazarus Makikathe Chakwera sanakhalepo nduna, alibe experience, sakudziwa kuyendesa kwa chani kodi kwa boma. Malawi wina aliyense anatutumuka. Titalonjezedwa malonjezo osiyana-siyana 1 million jobs, titalonjezedwa fertilizer 4,400 inkanthu, bola pamepo. Zinthu zimene zijazo mukabwerera mbuyo mupeza kunati Atupere Muluzi engineered in our thoughts, in our minds, kutiuza kunena kuti zimene akukambazi they are just rhetoric, ni nkhamba kamwa chabe. Atupere Muluzi told us that, and that is why ndikukuza nati gwero la masomphenya a dziko la Malawi ali ku UDF. Why? Adatiuza zimene tikumane nazo nsogolo tikasankha atsogoleri, chifukwa chonena kuti ngokoma mkamwa pongo yankhula osati pochita. Sadazindikire kuti fertilizer akampeza kuti anthu awapase. Lero fertilizer uja ndikunena pano mwezi watha omwewu mamafendiwa amalandira kunsipe kukasinje fertilizer. Nkumazifuza kuti fertilizer ndi wammadimba. Fertilizer anthu amalandira mu February, amene akulandira mu February akuti wokulisa. Ndikuzapezeka kunati woberekesa akuzalandiridwa mmalichi, anthu akudikira unati azikolola chimanga. Chifukwa chani? Timakhala ndi atsogoleri amene ali rhetorically speaking, ma storytellers. Ifeyo nde timalembera mmanja nkhani zongo yabwa za nkhutu. Kumva kuyabwa nkhutu ndi kumangombera mmanja. Ndiye funso langa ndionena kuti zimene amayankhula Bambo Bakiri Muluzi kunati dziko lino tikuyenera tisinthe, dziko silidasinthe, tidasintha. Tidachoka ku makadi, tinachoka kunyakula, tinachoka kwa azimayi kumakaimbira mmanja mtsogoleri. Mabanja adakhazikika, sukulu zaulere, mafoni timakhala nawo, anthu business amapindula nziko muno. Masomphenya a Dr. Bakiri Muluzi.
atayankhula kuti awa angokamba sitinaone kutsekedwa kwa adimaki anthu ambiri mwa adimaki kuchosedwa ntchito sitinaona fetereza akushowa sitinaone anthu akukanika kulembedwa ntchito sitikuona lero lino umoyo kupweteka atupere muluzi sananene atupere muluzi speak all these things a visionary leader masomphenya a dziko lino ali m'manja mwa chipani cha United Democratic Front UDF. Now ndikufuna ndibwere uku zambiri zikukambidwa koma ndimafuna ndiyankhule ndiwe mzanga wa UDF. Tikayang'ana Eastern Region, Southern Region, Central Region, Northern Region inapangidwa ribaleti ndipana pena paliponse anthu akamanena kuti yero imakhala yero. Guess what? Chifukwa cha dyera, chifukwa cha ukaligwinthi, kaligwiritsa komanso dyera pandale kwambiri. Ndilimene lero tikupezana ndi ma recycled politicians amene amatha kutitembenuza kuchoka ku chipani ichi akapezeke ku chipani A, apezeka ku chipani B, achoka ku chipani B, akapezeka ku C, akachoka ku C, akapezeka ku D, then azakhulula uyo kubwera ku chipani A. Nde mwina nkumafunsa anthu amene adachoka ku MCP lero lino akupezeka ku chani ku MCP patadusa zaka 30 atapanga uhule wa ndali muzaka 30 lelo they talk bad of UDF, they talk bad of other parties that I cannot mention. Why? These recycled politicians sakuthandiza amalawi ife akutipondereza amalawi ife. Mutati mwayang'ane mundandanda wa anthu ochita bwino mukapeza kuti ndi ma recycled politicians amene cholinga chawo ndi akangaza kufunkha fulumira kusakaza. Amene tikusakazidwawo ndife amalawi ife tikusakazidwa. Munthu kumamona kuti this guy is supposed kuti apite ku retire, apume kundale, akhale pansi ngati kuli kulangiza azilangiza ali ku nyumba kwake. Lero anthu amene ndi amene akuonongerabe dziko la Malawi. Ndiye mafuna ndinene mwachidule kwambiri. Kuna kuti amalawi ndakhala chete. Mwinanso nkumadabwa amalawi mwakhala mukuyankhulanso zinthu zambirimbiri ndikayankhula. Ndakhala ndikulalikira kwambiri za nkhani za mgwirizano koma zikuoneka kunati mgwirizano osuthekayi. Chifukwa chani? Ndikubwezereni mbuyo. Ndidanena kuti dziko muno muli mitundu ikwana itatu if not inayi ndi zikhalidwe zawo ndi zokonda zawo. Ndidayankhulapo za mtundu wa Chiromwe, mtundu wa Chiyawo, mtundu wa Achewa ni mtundu wa Tumbuka. Ndidakuwuzani kuna kuti ngati kuli mtundu umene umakhulupirira kwambiri kupanga zinthu mogawana, kupanga zinthu mothandizana ni mtundu wa Chiyawo. Ndeni nkagwiritsa ntchito kuti uwu ndi mtundu umeneno umatha kumvetsesa kuti nzangayi ali pavuto ili nditha kumuthandiza. They believe in Sadak. Ndeti ni mtundu wathu alopwa na Kanleliwa umeneno umangona kuna kuti ife bora ifeyo, they cannot share with anybody. Ngati tikufuna titukuke tikhale ife achina Kanleliwa. Ndidanena apo zimenezo. Ndekuli mtundu wina umene umaoneka kuti watu ndi uyu zimenezo ndidafotokoza. Ndekuli mtundu umenewo tikumva watu waboma ndi lomweli. Boma adi ndi lomweli koma tingosintha msogoleri ndi chipani. Zimenezo zimefuata tigwirise. Ndeni mafuna ndikukumbuseni. Kodi inu kuyambira mchaka chimene tidachosa one party system mziko muno mukakhala chete ndikulingalira mupeza kunena kuti dziko la Malawi linali yero angakhala zipembezo yero pena paliponse. And everything was quite okay. Tinali ndi zipani cha malemu bingwa mtalika UP. Kunali chipani cha Ford. Kunali tizipani tina timene tinalipo still existing pakana pano sibakapezekabe. Chimene chinthu chimodzi chimandisangalatsa chonena kuti ineyo UDF sinaone itamangapo munthu chifukwa cha ndali. Sindinaone itamangapo munthu chifukwa cha ndali. Lero tikuziona zimenezo kumangidwa chifukwa cha ndali. Ndithokoze chimene Mulungu wachimanga kumwamba uko palibe munthu angakhale mmodzi pansi pano angachimasule. Mulungu atayika zanja pa right honorable Tupere Muluzi kuti this one is a leader. And utsogoleri wake waphunzitsidwa ndi experience yosiyana-siyana anafuna kutiwonesera ma characters ake pakagwirire ka ntchito.
kamene ntchitoyo maoffices osiyana-siyana amene wagwiramo ntchito sanabemo angakhale ife tinayesesa kuti timpake matope kumuyitana ku bungwe la ACB limene ACB yonso ndiyokayikisa imamuyitana kumpaka matope koma Atupele Muluzi adavukamo matope. Golidi wokondedwa olomutampaka matope adzaonekabe golidi. Olo ndalama ija kuti ndalama kuyikwinya ndi kuyiponda pansi koma ukayitambasula simasika value imakhalabe value. Right Honorable Atupele Muluzi is a value for our nation. Tikutanganidwa ife kumapereka zisanzo za achina Traoli, yet we are failing to recognize our own Atupele Muluzi in Malawi. Mitu yathu ikugwira. Tatiane tizithokoza zipani zina za tambalala kudera limene kunali ku Chimbundi. Achaye used to say like that. Kunati akwaku ku Chimbundi aku. Madera amene kumene kunali ku Chimbundiko lero kuli zipani zina zalowa kumene kuja sizi kumvesesa kunati we need to change. Amalawi anzanga ndimafuna ndikuze nati the time to change is now here. Ngati ife sitisintha maganizidwe athu, ngati sitisintha poliyang'ana dziko lathu, ndiye kuti ife ndamene tikulitereka dziko pamoto. Lero lino munthu kumakayima kumakanena zona kuti ife tivoterabe boma ndilomweli pamene inuyo mukumva kuwawa. Ma promotion ndi awa amene angobwera chifukwa cha campaign koma palibe kusintha kwina kulikonse in terms of salary. Mudziwe kuti tikuzipweteka. Achimango cha chinjangu tiyeni tiyambeni kuona zinthu zimwe mtundu wina. Sindi kusankha mitundu kapena chani. Kulilongwe uku, kwa Chinsapu, Mukawale umu, kwa Nsiriza uku. Tatiyeni tuwe mwaka umu. Tatiyeni tuone kunati kodi kusintha kumene tikufuna ndikotani. Don't just take politics as business as usual. Koma tiyike miyoyo ya Amalawi pa umoyo wabwino kuna kuti tsiku lina lizanena kuti tidasankhadi msogoleri amene msogoleri cholinga chake ndikutukula miyoyo ya Amalawi. Msogoleri azitukula miyoyo ya Amalawi. Ma propaganda, whether they are no longer propaganda, kaya ndizoona koma ife tisagwesedwe mphwayi. Dani wankulu even kumene kuli Atupele Muluzi Malawi ngati akuvutika kwambiri, dani watu wankulu ndi Malawi Congress Party. Endi ngati ife tikuyang'ana chiopsezo kwambiri a UDF, chiopsezo chathu kwambiri CDPP, CUTM, CPP, CAFOD, CPDP, amene wasi adani athu si chiopsezo zathu yayi. Chiopsezo chachikulu ndi Malawi Congress Party. Ngati sititana nayo Malawi Congress Party tikuzikolezeranso mavuto ena mzaka 31. Titana nayo bwanja anthu angati amene wawa tikuyenera tipereke support kwa Right Honorable Atupele Muluzi. Inu nokha Malawi mwaona. Mai Martha Chizuma akufunsira kwa IMF. Tafotokozani vuto lalikulu limene lili mdziko la Malawi ndi chani? Vuto lalikulu limene lafotokozedwa ndi vuto la Katangale. Zimene zikutanthauza kuna kuti anthu ambiri amene ifeyo tili nawo kumtimaku ndi kumasiya msogoleri Atupele Muluzi, anthu amenewo ali kukhuzidwa mu Katangale. Zimene tichedwe ndi kumangana malo moti dziko lipite pasogolo tiziyang'ana zimene za milandu kale ku khoti. Pamene tikusiya golide wangokhala yapo. Ndiye tikuti Right Honorable Atupele Muluzi ndiye kayo ameneno akuoneka kuti waima ndicho linga chofuna kuthandiza Amalawi. Kuchipani cha UDF ndipereke uthenga uwu. Tiyeni tigwire ntchito monga mmene anthu ena akuperekera support kuchipani cha UDF. That's number 1. Ndikuti tiyeni tilimbike kugwira ntchito monga mmene anthu ena akuperekera support kuchipani cha UDF. Chipani cha UDF chikulandira support kwa ma members amene they are no longer in executive. Sali muneki yanu koma they are just supporters. They akuchipasa support in terms of materials. Nsalu. Tufuna tipite ku fuel anthu akutumiza ndalama kuti kugulidwe fuel ndifuna ndikuthokozeni akuluakulu in different forums imene mumakhalamo ndikumapanga chikonzero chimenechi wochikonda chipani amene ndiye timati ma trustees. Koma ndichenjeze gulu lina la wanthu
limene no silifuna kupereka upangiri wabwino, limene mwina litha kupezeka mbali ina ilifuna kufokesa mtsogoleri amene ife Amalawi tikumudikirira Right Honorable Atupele Muluzi. Anthu amene wawa ndi ma politicians amene ndi akhalakale timachula ti ma senior members. Akamamva mauthenga athuwa amaona ngati tikuwachepsa, koma uthenga wabwino ukuyenera uchokere kwa Chinyamata. Uthenga wabwino muzimvesera zimene kunjaku kukuyankhula. Tikayang'ana mgwirizano ife mgwirizano sitikuona. UDF tikuona tiime chipani chibwerere mmene chinalili. Mangochi isadyekedyeke, Ntaja isadyekedyeke, Blantyre isadyekedyeke, ikhale mmene inalili. Tikamati Eastern Region linali dera kuchokera Nchewu, Baraka, Zomba, Machinga, Mangochi linali dera limene timadziwa kuna kuti kumene kuchokere mavoti ochuluka a UDF madera ake ndi amenewa. Lero akanganya analowa mmene mucha, ma senior members anakadyokoleza mmene mucha ndi kuchosamo anthu ena ndi kuwapereka ku kampu ina. Lero tikuvutika nchifukwa chake lero tungolandira zipongwe. Lero tikuvutika. Now nimafuna ndipemphe inuyo amene munapasidwa ntchito imeneyi pa that electoral convention imene idachitika ku Blantyre ija. Ndifuna ndipemphe mukuwadziwa maudindo wanu. Sindikukuchepsani, mumagwira ntchito yabwino, koma mukuwadziwa maudindo wanu. Maudindo amene munatenga aja kandi a director of youth, kama munatenga ma directors of women, kandi inu ma vice president, mukuwadziwa maudindo wanu. Kapena mukuyeneranso mubwerere mukaphunzisidwe mmene mungagwirire ntchito. Kunati ntchito ikuyenera ikhale motere kuti muyambe kuyenda. Chifukwa zikundikhuza. Right Honorable Atupele Muluzi is a presidential candidate wa UDF. Koma tikudikira yekhayo akatuluka ndiye ife tikaonekeko. Atupele kumene alowere uku ndiye kuti ife tikapezeke kumene koko. Ife don't we have any influential stories zimene tingauze Amalawi kunati tiapangise kusintha mioyo yawo ayambe kuchiona chipani cha UDF ngati chipani. UDF sikuyenera kukhala mchira, UDF ikuyenera kukhala mutu. Maybe you can keep on thinking kuna kuti Right Honorable Atupele Muluzi can remain a subordinate to somebody. Right Honorable Atupele Muluzi is supposed to be the head of state of this nation. Pamenepo tikwanirisa masomphenya ajatili nawo onena kuti achinyamata athu ndi atsogoleri alero osati amawa. Awakukamba zawo zonati komweko kuchokere president, komweko kuchokere running mate, ena wakhale nduna. Musatira kuitse kaya poyankhula. Musatira kuitse poyankhula. What type of alliance is that? Yonena kuti alliance itipanga chonchi koma ife tatenga kale uku. Ena numuzikanganirana uku. What type of alliance is that? Endizikadakhala zimene zoti mu gentleman's alliance imene anali nayo anzanu imene yatika m'mavuto ija sikadachitika atu. Ndiye tiyeni tiphunzire kugwira ntchito limodzi ndi anzathu. Ndikufuna ndilimbikise ino amene munasankhidwa ano kachiwiri kuna kuti tiyeni tiyambe kugwira ntchito. Ndicho linga choti mtsogoleri wa UDF akamabwera ku Eastern Region akupita ku Machinga akapeza kuti Meja Malambula kale kuti akalungusese ambirimbiri amene akulowa kumene kucha akusokoneza dera limeji amene Machinga is a home ground. Sikuti tizikavutika so Machinga yayi. Machinga is a home ground. We must welcome our leader pamene akubwera ku home ground. Akapeza ku home ground kuli chipwaja ajende zikuyenda ngati, which means tikumusira yekha mtsogoleri. Akamanena Right Honorable Atupele Muluzi unati kampeni ya chaka chino ndikufuna kuyenda door to door. Othandizira kuyenda door to door ndi inu amene munasankhidwa maudindo aja mupereke mphamvu kwa adindo ama area chairmans. Iwo aja pamodzi ndi ma regional governors athandizire kuna kuti kumene kuja tisese. Tikazati sesa UDF sesa kukhala kusesa. Mwina anthu tikuchita mantha. Chipani cha DPP mukachiyang'ana ndimakuwuzani kunati mu DPP mwatuluka PP, mwatuluka UTM, mwatuluka PDP lero. Musiyang'ane zipani zimenezo. Kuliso zina zimene zipezeke zikutuluka. Ena oja zakewa ndi gulu lake lokhalo zikutuluka memeje zikutanthauza kuti chani. Aipanga weekend in terms of even a constituency rate ya anthu amene amayipezeka kumwena kumulanje Tcholo imene chagawa na Kabambe atapako awo kutcholo kuja. A DPP atapako awo kutcholo kuja.
anankhumwa atapako awo kumulanje uku aujaza akalibe mlandu atapa awo kumulanje uku PP nayo yatapa awo madera mmene momo zimene zipangisa kunati DPP ngati mayona ngati chipani chachikulu DPP nchaching'ono chifukwa mukayang'ana UDF palibe amene watapirana akotu ndi omwe aja adakaimabe momwemo. Ndimafuna ndikufunireni zabwino zonse amayi ndi abambo kunena kuti tiyeni tipereke support kwa Right Honorable Atupele Muluzi. Pali mayi wina ndimamuona m'masamba anchezo awa sindikumudziwa koma ndo wa Central Region. Ma directors mukanakhala ngati mayi ngati amene imene amakangalikira m'maderamu kupangisa misonkhano kukhala ndi mikumano ndikukhulupirira kunati UDF ili pena paliponse ikununkhira ife panotu tikufunano sona inunkhire zenizeni anthu azaona ngati nkuchedwa adziwe kunati pangolini uyu anthu amufuna koma pangolini iwo amufune ife tikufuna wofuna pangolini abwere pambuyo pa Right Honorable Atupele Muluzi. Mukhale ndi mawa opambana walero pa 7 June pamene mukulingalira kuti kusintha pamene tukuyang'ana kuti Atupele Muluzi ndi masomphenya asinthe dziko la Malawi kusinthako kuyambe ndi inu ndi ine. You are with me Richard Chimwemwe Mphepo, the voice of reasoning. Mwakoma nonse konse kumene muli. God bless you insha Allah.